Bisinwi romai Thongaro Kwlaijak takuk Rashiram Debbarma kami borkathal bujamura amchayo nukhungo je tongmani jagarok phalbaikha doctor phunungna bagui rang puisa paibaikha haifano sak hamri maniakho takuk Rashiram Debbarma no rang puisa kwrwini bai doctor kahamke phunugui mania wngtongkha nukhungo chugya bai Khaka ham Lukurogni thani Chubachu Sankha Rashiram Debbarmani Bihik account number 810201150349 mobile number 7630938332 Tama ni. Ano po sa dyan? Mana 이거 리바로 kaya gini sakhan ini to ka kaya gini jatona jaga jeni kale ina rekha kaya gini rang charo to problem nang ka sakhan ro watlang na ko ko Lukurogno thani ansubam sano an bosanya ite Tabuk busuk bi mane busuk bo sorong kha je bo sak hamyong tongoni bode dui bo sorong thangka o hingke doctor ko kubang mo jaga naijakha abon bagai ta phone hamya ko jaga jomiro khali nai dong mane ta sar paibe kha bagai Lukurogno kana sibam santa tong bai tong de anu bisa suba jadi bukan Lukurogno ni koyo ani bagai ani ko saja kai hiaran Debbarma te ani ko saja kai mor ko Rashiram Debbarma te borkathal kami mor das para abon